avec Madame Claudine Marathon, qui était aussi sur le piquet de grève qui est juste à côté du CHBT, Centre Hospitalier de Basse-Terre, et qui est restée en résistance, hein, malgré cette tempête. Madame Marathon, ban nou dé ti mo asi pasaj-la, pasaj a tanpèt Fiona lasa. Ében, la nou tann kè tanpèt anonsé, en, kòm bien si, donk nou fè on réinion d'ékip, en, pou nou té sav kijan nou kay jéré, paskè si ni on sitiasion d'irjans, i pa té kèstion kè nou pran pon risk pa rapò a lé kanmarad, en, paskè kon nou ka di, sa ka fè 1 an nou ka sibi tout tribilasion ki tini, donk i pa té kèstion kè nou rajouté yonn an plis. Donk, nou désidé, la nou vwè ka lamétéo ka anonsé, la nou menm osi vwè kèlkè zimaj a tanpèt-la. Donk, kon yo ka di, sé on tanpèt, sé on katégori. Mé la, sirtou kè yo anonsé kè i pa ni twòp van adan. Donk, nou di konsa kè nou ké mèziré pou vwè enpé kijan i ka déwoulé. É an fonksion dè sa, dè tout manniè, nou té ja òganizé nou pou kè nou lésé le mwens dè biten ka trennen, antouka, si piké-la, pou an ka d'évakiasion, pou kè nou pa ni a sousié nou dè pon ayen. Donk, sé konsa nou fè é nou pran la désizion kè nou ka tanté dè rèsté. É lé kanmarad, anfen, dé vayan kanmarad, en, gason ki désidé yo ka fè lannuit-la. Paskè yo di nou, nou lé fi, kòm ni, bon, dé twa adan nou ki ni timoun. Donk, yo mèt nou a labri. É sa pèmèt kè dè lè landèmen, gran bonè, nou vin vwè ki léta yo, paskè fo di kè menm si nou té sav kè jan tan-la ka pasé, paskè nou té ka kouté kanmenm radio, mé lannuit-la kanmenm, lannuit-la té asé kout, paskè nou pa gè dòmi, nou té kanmenm asé enkyè pou yo, mé finalman, kon nou ka di, nou pasé lannuit-la tan bien kè mal. É lè landèmen maten, gran bonè, nou vini vwè kijan yo yé. É sirtou asiré apré pou lè sanmdi-la. Paskè fò konprann kè tout lannuit sé kanmarad-la véyé. Yo té ka pousé, rèpousé dlo, bien si. Épi gadé si yo pa kouri pon danjé. Donk, lè sanmdi, trankilman. Mé kon nou ka di, en, lè sanmdi, anlo lapli, anlo lapli, anlo lapli. É nou jéré si piké-la tan bien kè mal. Vwala, sé konsa sa pasé. Alò, dèyè do a'w, nou ka vwè on bandwòl ki maké plus de 10 mois sans salaire. Plus de 10 mois sans salaire, donk nou sav kè ou ni on pòs a rèsponsabilité osi, ou ni on pòs a rèsponsabilité o nivo dè l'UGTG. Avan, ou té ansyèn sèkrétè jénéral dè l'UTS-UGTG. Ban nou dé ti mo asi 10 mwa-la kè sé kanmarad-la san salè la. Konnen la, sa ka fè nou 11 mwa, paskè sa sé on bandwòl kè nou mété mwa pasé. Donk la, nou ja 11 mwa, paskè nou ka raplé kè nou sispann dépi lè 18 òktòb. Donk, bientò nou ni on lanné, en, san salè. É bandwòl-la nou ké chanjé, en, paskè an fonksion dè nonb dè mwa kè nou ja pasé, nou ka chanjé bandwòl an nou au fur et à mesure. É nou ni, kon nou ka di, en, dè jénéré donatè. É yo ka ofè nou nouvèl bandwòl-la. Donk, i ké enstalé pétèt dèmen. É kon nou ka di, en, sé biten ki trè difisil, en, paskè ou pa ni salè. Sa vé di kè ou pé pa péyé pon trèt, pon dèt kè ou té tini. É sa ki pli dézagréyab ladan tousa, sé kè ou ni uisié ka ékri'w toultan. É mi la, pa ni pli lontan ki la, paskè nou sispann. Donk, yo ka réklamé nou, jistèman, trop-perçu a mwa d'òktòb kè nou trapé. É yo ka mandé chak moun, é la yo voyé on dènyé avi avan poursuit, avan blokaj dè kont bankè an nou. Alò, ou ka tou imajiné sa sa ka rèprézanté. Sirtou kon nou ka di, en, nou ni anlo jenn ki san travay, ki san salè é ki ni timoun, ki ni dé pwojé kè yo té antamé é kè yo pé pa kontinyé réyalizé paskè nou ka rètwouvé nou adan difikilté-lasa. Mé kon nou ka di, sa pa fè nou pèd fwa. É kon nou ka di, en, nou ja di kè nou ja fè 11. Donk nou ké sa fè 12, nou ké sa fè 13, é konyéla la, détèminasion-la entak, é nou pa ka bésé lé bra. Paskè nou sav kè yo pèd konba, é nou, nou adan bon chimen-la, é kon sé tibwen bon sans pou yo rètwouvé, tibwen onètté é vérité, é tou senpleman, yo ké rann yo kont kè sé dè labsurdité é kè sé dè la méchansté pure et simple kè yo ka dévlopé la, é kè sa pa nòmal, é nou ka byen di yo, en, kè stop, sa sifi. Paskè viris-la pa ka kouri ankò. Pa ni pon rézon syantifikman ni sanitèman ki ka pèmèt yo dè fè otan dè malpwòpté, otan dè tribilasion a dé jenn mè é dé jenn pè dè fanmi. Donk sa, nou pa ka aksèpté sa, é sé pou sa kè kèlkèswa isi-la, nou pé ké lagé ayen ba yo. Sa, fò yo èt sèten dè sa. É kon nou ka di, en, nou ni an dirèktris ki an partans, ében, jòdla la, nou vin di sa nou ka pansé, en, é nou distribiyé an trak. É avè sa, nòmalman, i dwètèt tiré bilan, tout bilan malpwòp a'y la kè i fè o sen a établisman-lasa. Alò, i ni moun ka di ke lé sendika, sitou lé rèsponsab, kon nou di, rèsponsab sendikal, sé dé salaryé pwotéjé. Donk, èske vou osi, antan ke rèsponsab sendikal, yo privé'w dè salè a'w osi? Wi, mwen kon tout moun, en. É nòmalman menm, yo pa menm té ni a sispann mwen, paske an ka raplé, mwen adan on déchaj sendikal. An pa ka travay pou lenstan adan établisman mwen, mwen an déwò. É sé misyon sendikal an mwen. Mwen mi a la dispozisyon a sendika an mwen. É kanmenm sa, yo sispann mwen, yo privé mwen dè salè kon tout lé kamarad. Donk sé pou sa an ka di ke konba-la sé tan mwen, sé tan mwen osi antan ke rèsponsab. Épi konyéla la, bon, an pa an tèt a òganizasyon nou, ITS, mé kon nou ka di, moun-la ki pran rèlè-la, sé kamarad ki té adjwen an mwen, sé tou senpleman é tou natirèlman, nou ka kontinyé konba-la jiskatan nou gannyé. Donk, pa ni pwoblèm si sa, é kon nou ka di, en, sé pa lè ou, kèlkeswa tit-la ou ka okipé la, dépi ou a l'UGTG, fò ou goumé, é lè ou ka goumé, ou ka goumé pou tout moun, é pou tout entérè a tout moun. Nou ka goumé pou entérè an nou, mé nou ka goumé sitou pou entérè a pèp-la. Paske yo pa ka imajiné déga sa ka fè, lèfè ke nou pa la, é lèfè osi ke tout sé mèdsen-la ke yo sispann la, ében, sé dé mwa é dé mwa avan ou trapé on randévou avè on spésialis, et cetera, ki la. Donk, ni anlo déga, ni anlo soufrans ki enstalé an lopital-lasa, é kon nou ka di, i enstalé dépi arivé a dirèktris-lasa osi. Paske fò ou sav ke dirèktris-lasa, dépi an 2019, i désidé i kay mété moun o pa. Sé sa i té anonsé nou. É sé nou byen vrè ke dé twa moun édé'y adan misyon a'y lasa. É sé, kon nou ka di, en, sé san okenn règrè ke nou kontan ke yo twouvé on koté pou mété, mé i fo di osi, sé paske nou ka goumé, sé paske nou pa janm bésé tèt douvan'y, ke jòdla la, yo désidé fè'y fouté malkan an péyi an nou. É nou ka di ke yo pran la trè bòn désizyon dè fè'y alé. Paske menm si i pa té alé jòdla, mé nou té twouvé on mwayen pou nou fè'y alé. Paske vrèman, i fè nou anlo méchansté. É nou pé pa aksèpté ke dè tèl moun konsa ki inimèn, ki pa rèspèkté ayen, pa rèspèkté pon moun, rèsté an péyi an nou. Yo pa ni dwa d'èt an péyi Gwadloup, paske yo pa ka rèspèkté pèp Gwadloup, yo pa ka rèspèkté Gwadloupéyen. É a nivo-lasa, nou pa ni pon pityé ba'y, kon nou ka di. É nou ka fè sa ki fo pou, dè tout mannyè, yo ja sinyé biyé ba lapenn a'y. Donk, vwala. É jòdla la, sé nou ki vin di ovwa, pa li, mé sé nou, nou chwazi kijan nou ka di ovwa. Sé sa ki té enpòtan. É nou ka rèmèsyé toujou, en, tout lé kanmarad ki fè lè chwa dè désann avè nou, dè pèmèt nou d'alé tenbolizé lèspri a'y, kon yo ka di. É sé sa ki bèl, kwa. Vwala, solidarité ka kontinyé é fòs ka kontinyé sitou. Alò, kouman ou èspliké nou, ou pa bénéfisyé davantaj o nivo a travay a'w antan ke rèsponsab sendikal, é menm o nivo a lalit, paske nou ka sonjé ke nou té fè on ti entèvyou avè nou, ou té èspliké nou ke adan on mouvman dè pwotèstasyon, i té ni dé polisyé ki té vini gazé'w, yo gazé'w konsi ou té tout moun, menm si ou sé on rèsponsab sendikal, yo gazé'w, ou jou fè garde à vue osi. Wi, sé, ou sav, lé prèmyé jou, en, la yo sispann nou, en, nou chwazi métòd dè lit an nou. Kon nou ka di, nou fè sa ki fo pou ke yo té éséyé trapé on dyalòg ban nou, paske la nou ékri kouryé pou di ke nou ka rantré an mouvman paske yo kay sispann nou. Yo pa jan chèché a rankontré lé sendika. Donk nou òganizé nou pou ke yo tann palé dè nou. É li, pandan i pa la, en, paske nou ka raplé ke lè i mété mézi sélérat a'y la, i pa té isidan, i pati an Frans. É dè lwen, i ka piloté dapré'y. É i té fè lajandarmri vini isi an zòn polis. É yo té arété mwen, pou té éséyé tanté dè enprésyoné mwen, paske kon yo ka di, an té tou nouvo sèkrétè, donk yo pa konnèt mwen o nivo dè lalit, en. Mé kon nou ka di, nou asimé, nou té ja sav sa i ka atann nou. É bon, kon nou ka di, en, sé plis fanmi an mwen, kon an té di'w dènyé kou-la, en, ki, bon, yo té asé soukré, kon nou ka di. Paske imajiné'w ke la yo vin aprann arèstasyon mwen, sé on frè ki an Frans ki ka vin di yo ke yo arété mwen. Paske yo menm yo o travay, yo té ka fè zafè a yo a kaz a yo, san menm préokipé yo. É la, yo ka di frè mwen, mé awa, ka ou ka rakonté la, paskè yo menm yo té ka tonbé dé ni, kon yo ka di. Épi finalman, la yo di yo gadé tèl télé, la yo vwè lézimaj, yo sav kè sé pa té dwòl. É yo vin osi toutswit o komisarya avè lézòt kanmarad dè lit, é sa ki fè kè, bon, an fè kanmenm an jouné an garde à vue kanmenm, en. Bon, sa pa té fasil, mé bon. Kon nou ka di, nou ka aksèpté paskè nou sav kè lè ou vwè nou rèsponsab, nou pé rivé a tonbé si dé mékréyan konsa. É nou ka aksèpté parfètman lè konba. Vwala. É wi, éfèktivman, donk sé dé risk a pran. Nou ka vwè jistèman a koté a'w, ni kanmarad Géba ki pran la siksésyon. Vwala, le relais, vwala, kanmarad Géba, Elior Géba, ki éfèktivman, ki nou ka vwè toujou prézan sur le terrain. Vwala, i toujou prézan. Donk sé le wòl, éfèktivman, un des aspects, le rôle d'organisation. É ki dòt valè kè fò ou ni pou pé sa, pou yo voté ba'w, pou yo mété'w sékrétè jénéral? Ou sav, fò ou ka sirtou fédéré. Fò kè lè ou vwè nou pran désizyon, kè ou ka rèspèkté tout diskisyon kè ou trapé. É fò ou ka sa fédéré, é fò ou ka sur le terrain, fò kè, une fois kè, kèlkèswa sèksyon-la, koté-la, lyé-la, ou ni, ou ka rann vou disponib, angajman a'w, é dépi ou rivé a fédéré travayè, épi moun ka suiv vou, é au fur et à mesure, ou ka rann vou kont kè, à partir du moment kè lézidé ka pasé, ou ka rivé a, lè ou ni mobilizasyon, ou ka rivé a mobilizé tout moun. Donk, sa vé di kè ou an bon chimen-la, épi apré sa, fò ou nouri sa, fò ou nouri lakonésans, lakonésans, sa ou ni, sa ou ka aprann, sa kè lézòt aprann vou, ou ka transmèt. Paskè sé sa osi ki bèl, paskè ou pé pa mandé moun suiv vou san yo konprann ka ou ka fè, ki la ou vlé rivé, et cetera. Donk, ou oblijé ka fòmé'w avè lé moun ki konnèt, ki ni plis èkspéryans ki'w. É dè la osi, ou ka aprann transmèt, ou ka aprann konnèt, ou ka aprann lité ansanm. É sé sa ki fè kè, konyéla, en, nou tout asé soudé, an ka pansé. É sé kontinyé, kontinyé travay-la. Sa bèl, sa bèl. Bèl, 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 dè travay sendika. Kon yo ka di, sa rèd, mé sa trè, trè, trè bèl. Lè ou vwè ou ka rivé a fè on tèl osmoz, kon yo ka di. Vwala, ben, kòm ou ka di, lalit rèd, mé lalit bèl. Bèl, toutafè. Wi, lalit rèd, mé lalit bèl. Donk, fo pa nou janmen oubliyé sa.